Amul জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি না। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai achomsa hor chwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi khoroksa borok mung Tulurani Sarkar. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi patimung Bilonia Rajnagar Piyarbari thana amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa baniya khlainani mang kwthwi mung Ronbir Deb, patimung Moloinagar bypass amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Haino hai tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlai sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar, patimung Teliamura GRP thanani DM Colony amchaio. Haino hai khoroksa siniya nukya chakrani mang kwthwi lama kinaro klaijak khe mankha. Patimung Dharmanagar Rajbari amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Hangkor sakhamnogo. Haino hai State Bank ni samung khlainai hwnwi khoroksa rickshaw driver ni khatimani rang khogwi twlangmani kok silsamung kasai phaikha. Khoroksa bwrwini phaising patimung Teliamura amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Raksalo Udaipur Rajaswi Kalakhetro Gomati Hangkor, Dokhin Tripura Hangkor, Sepahijala Hangkor, Poschim Tripura Hangkorni administrative officers rokno twiwi khlaijakha district level workshop panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State Chief Secretary J K Sinha no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai achomsa hor chwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi khoroksa borok mung Tulurani Sarkar. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi patimung Bilonia Rajnagar Piyarbari thana amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal horo achomsa hor chwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi nukhung khungsani khoroksa borok thwinaini mung Tulurani Sarkar. Abo hai kheno thwimrajak bwsai tei bwsala mung Sonto Sarkar tei bwsala Mintu Sarkar, patimung Bilonia Rajnagar Piyarbari thana amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha khungni fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok phai hor bwtharnani swkangno khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi khoroktham. Aro no hor khamwi thwikha Tulurani Sarkar. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Santri Bazar Hangkor sakhamnogo. রাত্রে যখন 10টা, 10:30টা বাজে, তখন আমার বাড়িতে ফোন যায়। তখন শুনছি আমার পিসির বাড়িতে আগুন লাগছে। তখন আমরা শুনে আধা ঘন্টা, সোয়া ঘন্টার ভিতরে আমরা আয়া পড়ছি। ঘন্টা খানিক উপরে হয়েছে, তখন আয়া দেখতেছি ফায়ার সার্ভিস আগুন লেবাইয়া যাইতে গেছে। তখন আমরা আয়া দেখছি বাড়িঘর পুরা ভস্ম হয়ে গেছে, তারা বসত ঘরটা যেটা আছিল। আর এরপরে শুনছি পিসু, পিসিমা আর পিসাতো ভাইও আহত হয়েছে। তখন পিসিরে আর পিসাতো ভাইরে শান্তিরবাজার থেকে ডাইরেক্ট জিবিত রেফার করছে। আর পিসুমশাইরে শান্তিরবাজার থেকে আমরা দেখো উদয়পুরতে জিবিত রেফার করছে। এরপর আমরা পিসুমশাই লইয়া শান্তিরবাজারতে আইছি। সমস্যা, সিলিন্ডার আছিল ঘরে দুইটা। এখন কি বিড়ি খাই আগুন ফালাইছে, আগুন লাগিয়ে গেছে না, কারেন্টের সমস্যা তো লাগিয়ে গেছে, কইতে পারি না। আমার বাড়ি তার বাচ্চা অনেক দূরে। রাস্তার বাইরে আসে যে শব্দ শুনি, মানুষ চিল্লা হাল্লা করে, আগুন লাগছে, আগুন লাগছে, তখন যাই দেখি। তারপর পরে জিনিস বাইর করতে যায়, তারা স্বামী স্ত্রী দুজন এবং ছেলে, তিনটা পোড়া গেছে। ঘরে রাবার আছিল, 8-10 কুইন্টাল রাবার আছিল, রাবার বাঁচাইতে যাইয়া এই অবস্থা। Phiyaba amchaini lukurokni khakamung short circuit wngwi se abo hai patimung patikhana hwnwi patimungno kitingwi nukhungni borokni bisingo nukjakha khakhamung. Abo hai patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa baniya khlainani mang kwthwi mung Ronbir Deb, patimung Moloinagar bypass amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Haino hai uanamasingcha koktwma kasui phaikha kwrak salo khoroksa borokni mang kwthwi khachijak khe mankha bolong bisingo mung Ronbir Deb, patimung Moloinagar bypass amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police rok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi bahanokjwk sawi khwnarokha Ronbir Debni nukhungo bo mungsa kok banglaimani patimung rok kwrwi hwnwi. Nokni borokni khakamung Ronbir Debno khoroksa sukse bwtharkhana hwnwi. হইছে না, কেউরে কিচ্ছু হইছে না। কি হইছে সন্ধ্যার সময় কিচ্ছু হইছে না, কোনো কথা নাই, বাতি নাই। আগের দিন তো মেলা কইরা আইছে। মেলা কইরা আইছে, মেলার ভিতরে আইছে, রাত থাকছে, কালকে সকালেও সুন্দর সকালবেলা ডাল দিয়া ভাত খাইছে। আমি বদির লগে কথা কইছিলাম, বদি আমার এই কথা কইলো। এরপরে দেখি কি হলো, সন্ধ্যার সময় বাইরেছে, রাতে 11টা বাজে আমি ফোন করছি বদিরে, বদি কইতেছে ফোন তোলে না, কেউর ফোনেই ফোন তোলে না। তো আমি কইছি, "বদি, আমি একটা ফোন করি।" কইতেছে, "না, তুমি ফোন করো না।" এরপর কইবা আমি কইয়া দিছি। ও এর ধরে কথা, আর কোনো কথা নাই। এর লগে আমার আর কোনো কথা হইছে না। ছেলে মেয়ে কয়জন আছে? তার দুই ছেলে। মানে কি, মানে সমস্যা, পারিবারিক কি সমস্যা? পারিবারিক এমনি কোনো সমস্যা নেই, মেন্টালি একটু টেনশন আছিল, রেন্ট পেরে নিয়ে এইটাই। আর এমনি কোনো পারিবারিক কোনো ঝামেলা কিচ্ছু নাই। আপনার কি ধারণা, কি দেখে কি ধারণা হচ্ছে? ধারণা তো আমার হ্যাং লাগে না এটা, আমার কাছে লাগে না। এটা হইলে তো সে জুইল্লা থাকলো, হইলে বইয়া রইছে। আমার কাছে লাগে এটাকে একটু যাচাই করার দরকার। এইভাবে তো কোনো হ্যাং হয় না, হয় না। আপনার এরকম সন্দেহমূলক? আমার সন্দেহ হইতাছে, কারণ হ্যাং তো এইভাবে হয় না। বা কে করতে পারে এরকম আপনার জানাশোনা আছে বা কেউর সাথে? এটা অনেক আইনে দেখবো কি করবো, তারা তো এইভাবে তো হ্যাং হয় না। আপনার জানাইছেন না পুলিশে, মানে এরকম যে সন্দেহমূলক আমি তো মাত্র আইলাম, আমার তো এইভাবে লাগে না যে এই জিনিসটা এমনি হইতে কেমনে হয়, কেউ কি বইয়া হ্যাং করতে পারে, প্রশ্নে ওঠে না। পারিবারিক কিছুদিন ধরে, যে পারিবারিক কিছুদিন বইয়া তো হইতে পারে না, এটা কেউ কেউ ওইটা সাজিশ করবে। এটা হইতে পারে না বইয়া। বইয়া তো কেউ করতেই পারে না এটা। কেমনে করে একটা মানুষ সুন্দর বইয়া রইছে? কেমনে করে? আপনার নাম? আমার নাম শঙ্করী দেব। আপনার ভাইয়ের নাম কি? রণবীর দেব। দেখছি কিতা? আমি আজকা দেখি যে আমি বইয়া মনে মোবাইল টিপতাছে। আজকা দিয়ে ধরে দিয়া। আমি মানুষ উঠে দিয়ে দূর। গিয়া দিদিরে ডাকতাছি। দিদি দেখে তো কেটা জানি ফাঁসি দিছে। শেষ। চিনেননি আপনি? না, না। কোনখানে বাড়ি টাড়ি বা নাম ঠিকানা? না, না। মানে আপনি আয়াসেরা সিম দেখছেন না? আমি দেখছি। বইয়া রইছে। আমি ভাবছি বইয়া রইছে। বইয়া মোবাইল টিপে। খবর পাই থানার থেকে। এটা ওই সমর প্রধান থেকে যে ঝুলন্ত অবস্থায় একজন লোক মারা গেছে। তো খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা আইছি। হ্যাঁ, আর পরে দেখতে পাই তার বাড়ি হলো রণবীর দে, বাড়ি হলো জুগিনগর কুলকামিনী টিলা। তো এটা ফ্যামিলিকে এখন প্রাথমিক জিবি থেকে দেখা যাক তদন্ত করে কি। পরিবারের কাছে কি জানা গেছে এখন? পরিবারের কাছে, পরিবারের মধ্যে একটু ঝামেলা আছে শুনতে পাই, হ্যাঁ, মানুষের মুখে। কখন এই ঘটনাটা ঘটছে জানা গেছে? তো জানা গেছে, তো আসার পরে জানা গেছে। কালকে কি বাড়িতে আসছিল না বাইরে ছিল? বাড়ি আসছিল। কি কাজ করে এমনিতে? সে ব্যবসা করে। Aboni yagulo mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Paithago postmortem paimani yagulo o mangkwthwino nokni borokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni saknainairok. Patimungno kitingwi amswi gwnangwi nukjakha phla kaphla. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlai sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar, patimung Teliamura GRP thanani DM Colony amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlaiwi sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Teliamura bwkhakse sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Ojit Sarkarni buma bo rel malkhung baino pherejagwi thwikha hwnwi. কালকে রাত্রেবেলা এই ট্রেন যাইতে, ট্রেন আইতে আসতো, আর তেলিয়ামুড়া, আরে, আমবাসা থেকে আগরতলা যাইতে আসতো ট্রেনটা। তখন একটা লোক ট্রেনের সামনে গিয়ে ঝাঁপ মারছে। ঝাঁপ মারার পরে তখন রাত্রে বাজে 9টা 45। জায়গাটার নাম হলো DM colony, Teliamura DM colony. তার নাম হলো এই অজিত সরকার। অজিত সরকার, বয়স 36 বছর। তার মোতাবেক আমরা যাই, 10-15 মিনিট পরে গিয়ে এসে তাকে এনে এসে হসপিটাল মর্গে রাখছি। রেখে এসে এই আজকে পোস্টমর্টম করলাম। তারপরে ডেড বডি দিয়ে এসে তারপরে তার পরিবারের কাছে হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি। কোন রেলের তলে পড়ছে স্যার, কিছু? না, এটা রেলের তলে পড়ছে না। চলতি রেল, ও রাত্রে অন্ধকারে কেউ দেখছে না। আর কোন রেল কিছু আইডেন্টিফাই করে? আইডেন্টিফাই হইব, অখন হইছে না, মানে তার কাছে সব খবর টবর করে পাঠিয়ে দিয়েছি, কে কে বা কোন ট্রেনে পড়ছে, এটা দিব। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni borokrokni yago yapharwi rwkha sakham nokni sak nainairok. Patimungno kitingwi amswi gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroksa siniya nukya chakrani mang kwthwi lama kinaro klaijak khe mankha patimung Dharmanagar Rajbari amchaio. Paithago mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Hangkor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak salo khoroksa siniya nukya chakrani mang kwthwi lama kinaro klaijak mankha patimung Dharmanagar Rajbari amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago Pura Porishadni adongrok phai o mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Hangkor sakham nogo. Phiyaba tabuk phano naitugwi tikhlaiwi manyakho o chakrani sinimung. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abai patimungno nugwi amswi gwnangwi nukjakha uanama tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai State Bank ni samung khlainai hwnwi khoroksa rickshaw driver ni khatimani rang khogwi twlangmani koksilsamung kasai phaikha khoroksa bwrwini phaising. Patimung Teliamura amchaio. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Allegation আইছে, কি করবেন ব্যাপারটা নিয়ে? হ্যাঁ? এই যে আপনারা যে আর্থিক প্রতারণা করতেছেন এসবিআই এর নাম নিয়ে, কি করবেন ব্যাপারটা নিয়ে? কি নাম আপনার? হ্যাঁ? Teliamura Maharanipur amchaini tongnai Shankar Mojumdar jora jorao rickshaw chalogo, jora jorao samung khlaio. Abo hai kheno kosto khe bank o rang joma rwmani 4 lakh ni slai phano kwbang. Abo hai kheno a rangno nugwi bank ni samung khlainai hwnwi sak sakno sinimung rwkha khoroksa hotel ni nokphangni bihik. Aboni bagwino a rickshaw driver no rang fixed deposit khlaidi hwnwi aro kwbang profit wngnai hwnwi abono bujiya wngwino a rickshaw driver thokaijaknani nangkha. Phiyaba patimungno twiwi mungsa siya Shankar Mojumdar. Patimungno twiwi kwrak salo bank o rang tisanani thangwi sawi mankha bini bank o jotoi rang 9000 se tongo hwnwi. A patimungni yagulono lukurokni chubachu bai Teliamura thanao thangwi khlaijakha FIR. Aboni yagulo police patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo gosiwi rwkha a bwrwi rang naharkha hwnwi. Aboni yagulo rang kiphilwi rwnai hwnwino gosimung rwkha hwnwi sakha thokaijaknai rickshaw driver. টাকা বলতে আমরা বইয়ের মধ্যে কিছু টাকা আছে, দেন ম্যাডামে আমারে কইছে, "আপনার বইয়ে যত টাকা, এই টাকাটা এমনি রাখলে টাকা বাড়তো না, আপনি ফিক্স করেন, ফিক্স করলে অনেক টাকা বাড়বো, গরিব মানুষ তো, ফিক্স করলে টাকা বাড়বো।" ফিক্স কেমনে করেন কিতা আমি বুঝতেছি না। করবেন নি? তাহলে আমি করে দিই। কোন ব্যাংকে? কোন ব্যাংকে? স্টেট ব্যাংকে। স্টেট ব্যাংকে? এটা ওই, আমি তো আমরা স্টেট ব্যাংক কই, এসবিআই না সেটা না। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? এটা তো স্টেট ব্যাংকের সামনে আমরা। মানে এলাকাটা? তেলিয়ামুড়া। তেলিয়ামুড়া। আচ্ছা, কত টাকা আসলো আপনার অ্যাকাউন্টে? অ্যাকাউন্টে মোট আপনার 4,65,000 টাকা। 4 লক্ষ? 65,000। 65,000। আচ্ছা। ওখানে ব্যাংকে গিয়ে চেক করেছি, আছে 9,966 টাকা না কত এখন? না, 66 টাকা। মানে আপনার অ্যাকাউন্টের থেকে আপনার না জানাই টাকা তুলে দিয়েছে? মানে আপনি জানতেন নি ব্যাপারটা? আগে জানতাম না তো। আচ্ছা। ওই গতকালকা জানছি, বলতে এই গত মাসে ওই আরে মহিলা ম্যাডামের মার বলে সকালবেলা না আমার কাছে কাকু ফোন করছে, রিকোয়েস্ট, একটা কথা কইতাম, কিতা? ও কাকু, আমার যদি কিছু টাকা দিয়ে হেল্প করেন, আমার মা হায়দ্রাবাদ পাঠাইছি। কে কইছে এটা? ও যে ম্যাডাম না, মহিলা না। আচ্ছা, কি নাম ওনার জানেন নি? নাম জানি না। তাই নাকি এসবিআই স্টাফ ওই? ও ব্যাংকের ভিতরে তো থাকে। ওখানে খবর লইলাম, ব্যাংকের ভিতরে কোনো চাকরি টাকরি করে না। তাই আমারে কইছে 75,000 টাকা বেতন পায়, ব্যাংকে চাকরি করে। আচ্ছা, মানে আপনারে মিথ্যা কথা কইছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমি তো মিছা না হাছা জানি না, তাইলে ওখানে না বুঝলাম, তাই তো মিথ্যা সব। কি করেন আপনি? আমি রিক্সা চালাই, মানুষের বাড়িতে কাজ করি। কি নাম আপনার? শঙ্কর মজুমদার। কোন জায়গায় বাড়ি? মহারানীপুর। তো এখন আপনি কি চাইতেছেন? এখন চাইতেছি আমার এটা কেমনে আমি টাকা পাইতাম, কেমনে তাইলে বিশ্বাসের মধ্যে আমার সব টাকা আইব, আবার খাইরা নিল গা, এই যে আমার টাকা পাইতাম। তাইনে জিজ্ঞাসা করেছে, তাইনে স্বীকার করছে টাকা দিব। তাইনে স্বীকার করছে দিব টাকা? টাকা দিব। তাইনে মানে টাকা তুলছে যে এটা স্বীকার করছে তাইনে না? স্বীকার করছে তো, স্বীকার করার পরই কইছে টাকা দিয়া দিব। দিয়া দিব, আজকে না কালকে। আমি যদি টাইমে বাজি না, আমার লোক লইছি, ধরেন আমি তো লেখা বুঝলাম দেখি লোক লইছি। এরা যেমনে মানে যেমনে কয় আমি এমনি। এরা ওখানে ওই প্রশাসনের লোক আইছে। আপনার পুলিশ জানাইছেন নি ব্যাপারটা? হ্যাঁ, পুলিশ জানাইছি, পুলিশ আইছে। পুলিশ আমারে কইছে 1টার সময় থানাত যাইতাম। আচ্ছা। Abai barimungni koktwma mankheno amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Abo hai kheno sanlaimung bo rwjakha akwrwi rickshaw driver ni rang kiphilwi rwjaknani bagwi. Teliamurani simi Hiranmani kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Udaipur Rajaswi Kala Khetro Gomati Hangkor, Dokhin Tripura Hangkor, Sepahijala Hangkor, Pochim Tripura Hangkorni Administrative Officers rokno twiwi khlaijakha District Level Workshop panda. Manjakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha, State Chief Secretary J K Sinha no khobwi tei kubun adongrok. Kisachuk sal swkang hasteni dalbidal Chief Secretaries no twiwi kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Asalni pandao dalbidal nangkukmani samung bwtak naharjakmani koktwma. Asalo Gomati Hangkor, Dokhin Tripura Hangkor, Sepahijala Hangkor, Pochim Tripura Hangkorni Administrative Officers rokno twiwi khlaijakha District Level Workshop panda. Asalni pandao hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha dalbidal koklam sawi khwnarokha. বিভিন্ন সময়ে আমরা দেখি যে, আমি কিছুদিন আগে কুম্ভতে আমি গিয়েছিলাম। কুম্ভতে যাওয়ার পর এয়ারপোর্টেই দেখা হয়েছিল উড়িষ্যার মুখ্যমন্ত্রী এবং ওনার ফুল টিম। ওখানে বিবেক ওবেরয় যে হিরো ছিল, তাকেও আমি দেখলাম। তো আমি ওনাদেরকে বললাম, আমার এখন নাইবার্স এনভির মতো হয়ে গেছে। আমি বললাম, "आप लोग यहाँ क्यों आते हो? खाली त्रिपुरा जैसा जगह में क्यों नहीं जाते हो? উত্তরপ্রদেশ তো এমনিতেই প্রচুর পয়সা, প্রচুর এখানে আর্থিক দিক দিয়ে হোক, সব দিক দিয়ে ডেভেলপমেন্ট ওখানে আছে। ত্রিপুরাতে আসুন।" কারণ এইসব দেখার পর, যেমন আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে 3 দিন সমানে বসেছিলেন, যেটা বললেন আমাদের চিফ সেক্রেটারি মহোদয়, বারবার, ফোর্থ টাইম হয়েছে, এর আগেও শুনতাম আমি ওনার কাছ থেকে যে 3 দিন সমানে উনি বসে থাকেন যে কিভাবে দেশকে ডেভেলপ করবে, এইসব কত সুন্দরভাবে এক একটা বিষয় উনি আলোচনা রেখেছেন এবং ওনার নেতৃত্বেই কিন্তু এই আলোচনা উনি বলেছেন, কিন্তু অল the মানে অফিসিয়ালস তারা ইমপ্লিমেন্ট করার ট্রাই করেছে। তবেই দেশটা আজকে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারতের স্লোগান, বিকশিত ভারত 2047-এ, আমরাও লক্ষ্য ত্রিপুরা আমরা করেছি 2030। তো আমরা 47-এ আমরাও চেষ্টা করব। তো সেখানে সেটা বলছিলাম। আমি কালকেও এক জায়গায় বলেছি কি, নিজের ঢোল কিন্তু মাঝে মাঝে নিজেও পিটতে হয়, আদারওয়াইজ কেউ পিটবে না। ফর এক্সাম্পল, উড়িষ্যার থেকে যে আসে জয় জগন্নাথ বলে, তো জয় জগন্নাথ বললে জগন্নাথ মন্দিরের কিন্তু নাম হয়ে যাচ্ছে। তা আমরা কেন, যারা বিশেষ করে জনপ্রতিনিধিরাও, আমরা কেন বলবো না জয় ত্রিপুরেশ্বরী? তাহলে জয় ত্রিপুরেশ্বরী বললে এখানে ত্রিপুরেশ্বরী আছে 51 পীঠের একটা। তো এই কথাও কিন্তু আমরাই কিন্তু যদি এটাকে মানে word of mouth যদি করি, তাহলে কিন্তু মানুষ জানতে পারবে ত্রিপুরেশ্বরী। Asalni pandao manjakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha, State Chief Secretary J K Sinha, Secretary of Department of Industries and Commerce Kiran Gitte, Secretary of Department of Rural Development Abhishek Singh, Secretary of Department of Science and Technology Doctor K Sanjeev Kumar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai achomsa horjlai basamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi khoroksa borok mung Tulurani Sarkar. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi patimung Bilonia Rajnagar Piyarbari thana amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapha phaikha horjlai. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa baniya khlainani mang kwthwi mung Ronbir Deb, patimung Moloinagar bypass amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Haino hai tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlai sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar, patimung Teliamura GRP thanani DM Colony amchaio. Haino hai khoroksa siniya nukya chakrani mang kwthwi lama kinaro klaijak khe mankha. Patimung Dharmanagar Rajbari amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Hangkor sakhamnogo. Haino hai State Bank ni samung khlainai hwnwi khoroksa rickshaw driver ni khatimani rang khogwi twlangmani kok silsamung kasai phaikha khoroksa bwrwini phaising. Patimung Teliamura amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Kwraksalo Udaipur Rajaswi Kalakhetro Gomati Hangkor, Dokhin Tripura Hangkor, Sepahijala Hangkor, Pochim Tripura Hangkor ni administrative officers rokno twiwi khlaijakha district level workshop panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State Chief Secretary J K Sinha no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo BJP tangnogo kaisa koksa panda khlaijakha. Manjakha media in-charge Sunit Sarkar tei state BJP ni khukphang Nobindu Bhattacharjee. Kwraksalo Congress ni luku kuthum laimungo BJP haphangni naikolmungno twiwi dal bidal kok silsamung rwmani kokno kok phirokmung rwnani bagwi kwraksalo sanju jorao state BJP tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo kok phirokmung rwnani bagwi state BJP ni khukphang Nobindu Bhattacharjee sakha, Congress ni ojamarok BJP haphangni phaising dal bidal kok silsamung rwui lukurokno jwngjalo phwnangnani chaitokkha hwnwi. Abo hai kheno CPIM ni kok silsamung rwmarokno twiwi kok sakha state BJP khukphang Nobindu Bhattacharjee. তাদের বক্তব্যের আগে সিপিআইএম এর তরফ থেকে বলা হয়েছে, আমরা নাকি কমিশন নিয়ে কাজ করে, এবং তারা এই যে সিপিআইএম এর বক্তব্য, সেই বক্তব্যটাকে সুদৃঢ় করার চেষ্টা তারা করেছেন, যদিও ভ্রান্ত। আমরা আগে বিরোধী দলনেতা যখন বক্তব্য রেখেছে, তারপরেই আমরা এই বক্তব্য রেখেছি। আমরা কোথাও সুনির্দিষ্ট এই ধরনের প্রমাণ দিতে পারবেন না। স্বচ্ছভাবে সমস্ত কিছু কাজ হচ্ছে। উন্নয়ন প্রকল্পগুলির যে সমস্ত কাজগুলি এখানে হয়, সেগুলি নিয়ে কোনো প্রশ্নচিহ্ন হতে পারে না। কোথাও এই ধরনের অভিযোগ নেই। আমরা চ্যালেঞ্জ করে বলছি, কোথাও এই ধরনের অভিযোগ থাকলে সুনির্দিষ্ট তথ্য প্রমাণ নিয়ে আপনারা বিষয়টি জনসমক্ষে তুলে ধরুন। আইন আছে, আইনের পথে এগিয়ে যান আপনারা। শুধু মানুষকে বিভ্রান্ত করার চেষ্টায় আপনারা এই কথাগুলি বলছেন। শতাংশের বিভিন্ন কম্পিটিশন, আমাদের বিরুদ্ধে কারা কত শতাংশের কথা বলবেন। আর জোট জামানা যেভাবে কাজ হতো, যাই হোক, সেদিকেও আমি যাচ্ছি না। যারা প্রবীণরা আছেন তারা জানেন। আমাদের সরকার আসার পর চাকরি যেভাবে দেওয়া আছে, আমি পুরো 7 বছরের আমি হিসাব দিচ্ছি না, তবুও এই সময়কালের মধ্যে সুনির্দিষ্টভাবে যে সমস্ত সরকারি চাকরিগুলি হয়েছে, 17,645 জনের চাকরি হয়েছে এবং এ নিয়ে কোনো চ্যালেঞ্জ হয়নি কোথাও। যারা চাকরি পেয়েছেন, তাদের চাকরি হারানোর কোনো সম্ভাবনা নেই। ইতিপূর্বে যে সরকারগুলি ছিল, আপনারা কমিউনিস্ট পার্টির যে সরকার ছিল, সিপিআইএম এর যে সরকার ছিল, সেই সরকারের আমলে যে কতজনের চাকরি গেছে, আপনারা সেগুলি খুব ভালোভাবে জানেন। বিভিন্ন সময় আপনারা এগুলি প্রকাশও করেছেন, ত্রিপুরার মানুষ জানে। 88 থেকে 93 পর্যন্ত যে সরকার ছিল, সেই সরকারের কথা হয়তো আপনারা ভুলে যেতে পারেন। আমরা সেই জন্য পত্রিকায় প্রকাশিত একটি তথ্য তুলে ধরছি। সিভিল সার্ভিস নিয়োগে সংবিধান লঙ্ঘন হয়েছে, হাইকোর্টের রায়। টিসিএস পরীক্ষা ছিল 1990 সনে, 39 জনকে টিসিএস ও টিপিএস পদে নিয়োগের ক্ষেত্রে ত্রিপুরা public service commission ভারতীয় সংবিধানের 316(3) ও 319 নম্বর ধারাকে লঙ্ঘন করেছিল। তা হাইকোর্টের রায়। তারা সংবিধান নিয়ে কথা বলে, নিয়োগ প্রক্রিয়া নিয়ে কথা বলে তারা। বলুন না ওদের জবাবটা দিতে। কংগ্রেসের যে বর্তমানে নেতারা রয়েছেন, তারা জবাব দেন, তারা অনেকেই জানেন বিষয়গুলি। Asalni kokthum pandao manjakha media in-charge Sunit Sarkar tei state BJP ni khukphang Nobindu Bhattacharjee. Rajakhor Agulini ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo RK Nagar Rubber Industrial berai naikha bolong montri Animesh Debbarma tei MLA Swapna Debbarma. Aswklo bini logio tongkha BJP borokni tei kubun adongrok. Aswklo Rubber Industrial berainani thangwi amchaini lukurok bai kok sanani thangwi koksilsa murukha Rubber Industrial ni hamya twi tei mwnam swnamni bagwi a amchaini tong kosong lukurok belai kheno jwngjalo kwlainani nangkha hwnwi. Aswklo pollution control expert rokno twiwi Rubber Industrial berai naikha Montri Animesh Debbarma. Nogoro industrial estate o hothat khlai chwng phaikhai. Pollution Control Board to pollution ni bepar nai. Oron borok rok boktobbo je industrial house theke aswk khe twi moila hamya abo mwnammani oro borok rok tongnani belai kosto wngkha. Khe tini ang hothat khlai borokno janogwi phai naiphaikha. Kwbangma industry house o jebabe twi pass khainani kok, mo treatment plant o phaina kok abo phaiya. officer rok tongo, oro chini Pollution Control Board ni expert rok tongo, borok twi naikhai. Oro Mister Unni Krishnan, bo CTP, treatment plant ni bo khoroksa site in charge, bini bo abono boktobyo, ontoto daily 500 kiloliter oro twi hamya phainani kok, kintu 200-250 thak tongo. Amono tak bondo khainani bagwi Pollution Control Department chwng ta bhumika naharnai, ebong jara maniya factory bondo wngnai. Tei oro kuno sanani kwrwi, karon borokni uporo jeta hamya phaio, chwng aboni birudde ma bwchanai, ebong pollution no control o ma tongnai. Pollution সবটাই তো বন্ধ করা যাবে না বিশু বাবু, কিন্তু নিয়ন্ত্রণে রাখা, দূষণ পর্ষদ নিয়ন্ত্রণ, দূষণকে কিভাবে নিয়ন্ত্রণে রাখা যায়, aboni bebosta chwng Pollution Control Board ma naharnai. Aboni bagwi tini phai nai phai. Ebong ang koboknai jotto chini, mane, jara sinai nuknai borok bo pollution somporke borok teibo information chwngno rinani dorkar. Karon nokbar hamya wngkha khe lungs ni problem wngnai, kwbangma bemar wngnai. Aboni theke bachina ekmatro lama wngkha industry rokno bongni ja ja niyom palon khaina aro niyom palon ma khaina. Chwng bai tini tongo oro chini MLA Sapna Debbarma, site in-charge Unni Krishnan ji, tarpor Bishu Karmakar, member secretary pollution. Bureau Report, Chini Khorang. You are violating the norms. Narendra Modi phaiphuruni simino North East o tong kwchang tei hamkrai phaikha hwnwi Kwraksola budget adhiveshon o kok sanani thangwi o kokno sakha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno aswk kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb budget no twi montri bokhorok tei rang montri no kha kaham yapharwi dal bidal koklam sakha. Abo hai kheno 5 lakh rang jora tei sakham sep sap rwmani kokno bo sakha. आज मोदी जी ने जो एमबीबीएस के पढ़ाई के लिए जो क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई कर सकता है। अरे, यहाँ कोई हायर एजुकेशन लेना हो तो इंग्लिश में पढ़ाई करना पड़ेगा। अरे, भारत में कितने गांव में English medium school है? कैसे जाएंगे, कैसे पढ़ेंगे, हायर एजुकेशन कैसे लेंगे गरीब अंत्योदय परिवार के बच्चे? कैसे एमबीबीएस, एमडी करेगा, कैसे इंजीनियरिंग करेगा, कैसे आईआईटी में पढ़ेगा, कौन पढ़ाएगा इंग्लिश में? आज मैं गर्व करता हूं, माननीय प्रधानमंत्री जी आने के बाद जो कॉलोनियल लॉ था खत्म करते हुए आज देश में एमबीबीएस, एमडी भी रीजनल लैंग्वेज में किया जा रहा है। ये बहुत देरी हुई है, ये बहुत पहले होता तो आज भारत में कोई नौजवान बेरोजगार नहीं रहता। और साथ ही साथ इस बजट में यह भी दिखाया गया है, अगले बरस 10,000 एमबीबीएस के सीट बढ़ाया जाएगा और 75,000 सीट अगले 5 वर्ष साल तक बढ़ाया जाएगा। इस सीट में पढ़ने वाले व्यक्ति कौन होगा? कि चांदी का चम्मच लेके जन्म लेने वाले होगा, कॉर्पोरेट पॉलिटिकल खानदान होगा? नहीं होगा। उसमें गरीब व्यक्ति आएगा। कल्याण दा, वो बंगाल का भी होगा, दीदी भी गरीब है, दीदी भी गरीब घर से उठ के आए हैं। इसलिए मैंने देखा तो इस तरीके से किया जाए है। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Tripura Rural Livelihood Mission Sepahijala District Administration ni saktharmung bai Sepahijala District o Second Saras Mela inauguration khlaijakha. Manjakha Montri Sudhangshu Das, District President Supriya Das Dotto, MLA Tafazzel Hossain no khobwi tei kubun adongrok. Sudhangshu Das মহোদয়কে আমি সবাইকে অনুরোধ করব হাততালির মধ্যে দিয়ে অনুষ্ঠান শোভাকে বাড়িয়ে তুলবার জন্য। শ্রদ্ধেয় কিশোর বর্মন মহোদয়কে আমরা এবারে শিখা উদ্ভাসিত করবে আমাদের এই 3 দিন ব্যাপী দ্বিতীয় জেলা ভিত্তিক সরস মেলা 2025-এর এই মূল অনুষ্ঠানকে। এই প্রদীপ হবে উন্নয়নের প্রদীপ, এই প্রদীপ হবে। Aswk puilano pandao manjaknai narubairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narubairok. Aswk Montri Sudhangshu Das ni yak romwi Saras Banik chengwi rwjakha. Aswk pandao narubai okra wngwi manjakha Sepahijala District President Supriya Das Dotto, MLA Tafazzel Hossain, Antra Sarkar Deb, MLA Kishore Barman, MLA Susanto Deb, Additional District Magistrate of Sepahijala District Rinku Rathore no khobwi tei kubun adongrok. তার অনেক সফলতা আমি কামনা করছি। আপনারা আমার আগের বক্তাদের কাছ থেকে জানতে পেরেছেন এই মেলার উদ্দেশ্য কি এবং কেন এই মেলা আয়োজন করা হয়েছে। আপনাদেরকে জানতে হবে সরস মেলার অর্থ কি। সরস শব্দের অর্থ হচ্ছে Sale of Articles of Rural Artisan Society। অর্থাৎ আমাদের গ্রামীণ এলাকায় যারা হস্ত কারু শিল্পে বিভিন্ন প্রোডাক্ট তৈরি করেন, এই জিনিসপত্রগুলি বা প্রোডাক্টগুলিকে একটা বাজার তৈরি করে দেওয়ার জন্য এবং তাদের স্কিলকে একটা জায়গায় এনে যাতে সম্মানিত করা যায়, সেই লক্ষ্যমাত্রা নিয়েই রাজ্যভিত্তিক সরস মেলা যেমন আমরা কিছুদিন আগে সম্পন্ন করেছি, বর্তমানে বিভিন্ন জেলাভিত্তিক এই সরস মেলার আয়োজন করা হচ্ছে। এই সরস মেলায় আমরা লক্ষ্য করতে পারছি, বিশেষ করে দিদিদের ইনভলভমেন্ট অনেক বেশি। Bishalgarh ni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. জায়গা 500 টাকা হচ্ছে, মানে কি ডিসকাউন্ট? এটা কি ডিসকাউন্ট? হ্যাঁ, তো দেখছি তো, আমি দেখতাছি তো, হ্যাঁ, আমি দেখছি, রেকর্ড আছে আমার কাছে। সবাইরে কইতেছেন ফাইন না দিলে কেসে যাইতো। Haino hai muchungtwi fine sanmani kok silsamung kasui phaikha East Agartala Bwrwi thanani police rokni phaising. A patimungno twiwi tabuk dalbidal sungmung tisalaikha tong kosong lukurok. পরে আয়া, কালকে আয়া সেরা তুইলা লাগছে। নাম্বারটা ফোন করো। Koktwmani bisingtwi saimankha malkhung tei bike malkhung sonairok bisingo raida eba rules swbai kheno jurimana ma rio. Abo hai kheno kwraksalo malkhung tei bike malkhung sonairokni bisingo raida swbainairokni sakao jurimana berjakha. Abo haino kok silsamung kasui phaikha, fine ni slai rang kwbang naharo hwnwi. Phaidi tabuk o bwrwi police tamo sakha khwnalai nailaiano. Without helmet. আচ্ছা, আর? Without helmet ইয়ে করি, কাগজপত্র যদি ওকে না থাকে, আচ্ছা। এভাবে আমরা ইয়ে করি। তো দেখা যাচ্ছে ম্যাডামের নিজের ইচ্ছাকৃতভাবে বলছে যে 1000 জায়গাটা আমরা 500 রাখছি, ম্যাডাম আছে বলে, এরকম বলছে। এমন কোনো কথা না। না, আমার কাছে তো রেকর্ড আছে। শোনেন, এটা হয়তো হে বুঝছে না। কেন একটা পুলিশ ডিউটি কিভাবে বলতে পারে যে ফাইনটা 1000 জায়গাত 500 টাকা রাখছি, তাও ম্যাডামের খাতিরে? এই কথা কিভাবে বলতে পারে? আমরা তো ডিউটি করতেছি, ঠিক আছে না? একদম। আমরা তো উইদাউট হেলমেট, কাগজ যদি না হেলমেট ছাড়া ফাইন কত? হেলমেট ছাড়া ফাইন কত? হেলমেট ছাড়া ফাইন আমরা মেশিনে আমরা 500 টাকা কাটতেছি। তাহলে উনি তো বলছেন 1000 জাত 500 রাখছি, কেন বলবেন এটা? আপনি ইয়ে করছেন নি এখন? এরপর কেস দেখানো, ডর দেখানো হচ্ছে, সেই বিষয়ে কেন বলা হবে? না দাদা, এটা যদি আমার কাছে রেকর্ড আছে ম্যাডাম, তাই বলছি আমি। কেউ যদি ফাইন না দিতে পারে, আমরা কইতেছি তারে, দাদা, আপনি, দাদা, তাহলে কেস লিখে দেন। আচ্ছা, একদম, একদম। কিন্তু 1000 জায়গায় 500 টাকা হচ্ছে, মানে কি ডিসকাউন্ট? এটা কি ডিসকাউন্ট? আপনি কেন কইছেন যে আমরা ভয় দেখাচ্ছি? না, ভয় হ্যাঁ, তো দেখছি তো, আমি দেখতাছি তো, হ্যাঁ, আমি দেখছি, রেকর্ড আছে আমার কাছে। আমরা কারে ভয় দেখাইছি আপনাকে? সবাইরে কইতেছেন ফাইন না দিলে কেসে যাইতো। আমরা তো খুশি না, আমরা তো দাদা, আপনারা কি ভয় দেখানো হয়েছে? না। হ্যাঁ। 500 টাকা দিমু, নাই, হ্যাঁ। না, আমরা অ্যারেঞ্জ করতে লাগবো। হ্যাঁ, এরপরে 1 মিনিট, এরপরে তারা কি কইছে যে 1000টা জায়গাত 500 টাকা দিলে হইব কইছে? না। কইছে কি তো, কত কইছে? 1000 টাকা। 1000 টাকা দিতে হইব কইছে, কিন্তু ম্যাডাম তারা যদি কইতাছে যে ফাইনের বিনিময়ে আমরা 500 টাকা রাখতাছি। না, এমন কিছু কইছে না। আমরা অ্যারেঞ্জ করে টাকা অ্যারেঞ্জ করে দিতে আমরা 1000 টাকা চাইছে। তো ম্যাডামের অজুহাত দেখাইছেন যে ম্যাডামের জায়গাত আমি, আচ্ছা, ম্যাডাম আছে দেখে 500 টাকা রাখতাছি। আচ্ছা, শোনেন না, দাদা। ফাইন কত? আপনি তো কন্টিনিউয়াস ফাইন কত? ফাইন কত? আপনি তো Bodar amchaini lukurok tei rwngsrwngnairokni bagwi 169 Battalions ni luajijakma bai Civic Action Program khlaijakha. Aswla haino hai amchaini lukurok tei chwrai khonairokno bakjakha manwi khwnwi. दो तीन टीचर्स भी आ जाइए, दो तीन टीचर्स भी आ जाइए। Asalni panao kok sanani thangwi BSF ni khoroksa officer sawi khwnarokha. Abo hai kheno teibo phainai salobo amchaini lukurok tei chwrairokni bagwi halok kaham swnamwi tisanani tang bwtang naharjaknai hwnwi. Tamoni hinkhe lukurokni bagwino samung khlaio tei chwrairok wngkha phainai jorani thinang hwnwi. कि हम समाज के साथ जुड़ें और समाज की सेवा में योगदान दें। जो बॉर्डर पे रहते लोग हैं, काफ़ी चीज़ों से वंचित रहते हैं, जैसे कि Stationery items वगैरह जो कि डिफरेंट डिफरेंट शिक्षा से संबंधित है, स्वास्थ्य से संबंधित है, skill development programme से संबंधित है और जो government of India की विभिन्न विभिन्न स्कीमें हैं, उनसे वंचित रहते हैं। इस प्रोग्राम के तहत हम कोशिश करते हैं कि उनके साथ उनको इन स्कीमों के बारे में बताया जाए और उनको उनका लाभार्थ, जिससे वे लाभार्थी हों। ये कार्यक्रम साल में हम अलग-अलग समय पे करते हैं, पर कोशिश यही रहती है कि साल में एक बार कोई ना कोई मेडिकल कैंप या स्कूल से संबंधित सामान सीमा पे रहने वाले लोगों को वितरित किया जाए। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প।